I fer nou en gran plezir pour rezwenn ou pour nou trwazyenm kozri piblik ki SBC in organize konman son kontribisyon pour komemor 50 an, Zibile Lor nou lendepandans. Parey ou deza okouran, sa seri progranm se pour anmenn plis refleksyon lo diferan laspe nou sosyete, tel ki nou lidantite konman en pep, nou bann valer, nou kiltir, nou lanvironnman e bokou plis ankor. Sa bann kozri se pour ankouraz dyalog konstriktif lo nou bann lakonplisman, nou bann defi e osi eksplor nou bann priyorite nasyonal pour lefitir, osi byen ki ed nou reflesir lo lafason ki nou ti a kontan vwar nou pei dan sa 50 an ki devan nou. Nou dir bonzour e swet labyenveni nou lodyans ki avek nou isi dan stidyo e pour ou ki pe swiv nou dan lakour osi, nou dir ou byenveni. E ankor enn fwa, parey bann lede kozri ki nou'n fer oparavan, santi ou lib, ou ki dan lasal, apre nou bann prezantasyon, si ou annan okenn kestyon pour demande oubyen okenn komanter pour fer, apre ki nou de prezantasyon in ganny fer, santi ou lib pour fer sa enn fwa ki prezantasyon in fini. Dan nou trwazyenm kozri, nou de envite se Msye Jean-Marc Volcy avek Msye Emmanuel D'Offay. Nou swet zot labyenveni e nou ti ava kontan en laplodisman pour zot, silvouple. Alors, annou konn plis lo nou de partisipan. Annou konmans dabor avek Msye Jean-Marc Volcy. Parey zot konnen, i en santer, konpoziter e mizisyen Seselwa ki bokou dimoun i konsider li parmi enn bann pli gran non dan lendistri lanmizik isi Sesel. Jean-Marc ti ne le 29 Zanvye 1966, Baie Lazare, e i ti konmans son karyer mizikal dan bann lannen 1980. Okour bann lannen, in vin popiler pour sa fizyon ki in anmennen ant lanmizik tradisyonnel, sirtou sega e moutya, avek bann ritm e stil modern lanmizik kreol. E sa i ede pour popilariz nou lanmizik kreol Seselwa, pa zis isi Sesel, me osi dan rezyon Losean Endyen. Lanmizik Jean-Marc Volcy i byen anrasinen dan kiltir Seselwa e nou lidantite kreol. Son bann sanson i souvan rakont lavi toulezour, kot i servi bann proverb ek lekspresyon kreol e met lanfaz lo nou fason viv avek nou tradisyon. Son stil lanmizik i en melanz tradisyonnel folklorik avek en laranzman modern ki fer ki son lanmizik i ganny byen apresye par dimoun tou laz. Parmi son bann album pli popiler, i annan Gou Kreol, sorti an 1994, Leko Bake, 1997, Bel Kout Kannon an 2002, Lanmizik i Mazik an 2011, i annan bokou plis ki sa, me se zis pour nonm enn de. E pandan son karyer, Msye Jean-Marc Volcy in resevwar plizyer pri avek rekonesans, enkli pri Dekouvert RFI an 1993, pri Kora an Sid Afrik, ek pri Voix de l'Océan Indien, VOI, kot i ti ganny nonmen meyer artis Seselwa an 2015. In osi ranport plizyer pri lokal pour son kontribisyon e lakonplisman dan devlopman lendistri lanmizik Seselwa. Ankor en pti morso la, an 2017, i ti antre dan The Seychelles Musicians Hall of Fame, kot i ti ganny onore pour son kontribisyon dan kiltir, leritaz e lanmizik isi Sesel. Pandan son karyer, Msye Volcy in osi siport bokou artis Seselwa e i souvan ganny dekrir konman sa zenerasyon mizisyen ki ede ranforsi lidantite e vizibilite kreol Seselwa dan Losean Endyen. Msye Jean-Marc Volcy, an se moman, Chairman Fondasyon Kiltirel Seselwa, en lorganizasyon ki annan pour bi promot e sovgard devlopman kiltir dan Sesel. Annou donn li en laplodisman, silvouple. Msye Emmanuel D'Offay ti ne Praslin e i dernyen garson dan en fanmir set zanfan. In lekol Seychelles College e in al etidye lar an Lagres. I ti vin en ansenyan an 1978 e apre in kontinyen bouz devan dan son karyer ziska ki in vin direkter egzekitif Lazans Kreativ Sesel ziska Fevriye sa lannen, 2026, byensir. In aprezan pran son retret e i pe zwir son retret konman en artis a plen tan, en pasyon ki i annan depi lanfans. I an se moman pe prepar li pour en legzibisyon enternasyonal. Msye D'Offay i en dimoun ki konsernen, pasyonnen e annan en gran lanmour pour nou kiltir. Byenveni Msye Emmanuel D'Offay, en laplodisman pour li, silvouple. Alor, topik nou kozri pour ozordi se nou pei, nou responsabilite, kiltir, lanvironnman e devlopman dirab, soutenab, 50 an apre lendepandans. Donk, mon pou pas laparol an premye avek Msye Jean-Marc Volcy. Bonzour tou bann dimoun. Bann dimoun ki prezan la, bann dimoun ki dan lakour pou swiv nou. Byenveni. Mon pou konmanse anba sa tenm ki nou host in dir. Pour nou, pour mwan abord plito sa parkour dabor ki nou'n fer pandan sa 50 an. Kot nou kiltir ti ete, kot in arive. Apre mon pou tous en pti pe lo lanmizik. Osi, en pti pe bann kestyon konsern lakwizin, nou lapolites, bann kestyon koumsa. OK. Pandan 50 an, ki mannyer nou kiltir in devlope? Mon ti annan 10 an, mon, ler Sesel i ganny son lendepandans. Premye fwa mon ti desann anvil, mon ti manz en gro pate. Mon pa ti kapab mars plis ki sa apre, mon granmanman ti fer problenm ek mwan. OK. 50 an apre lendepandans, ti annan sa vizyon pour ki Sesel i vin en pei souveren, avek en lidantite ki pour li, ki inikman pour li. Alors, ki fason pour fer sa, se an servan lakiltir. Dan tou bann distrik, sa bann letan, ti annan mobilizasyon pour ki tou distrik i annan en groupman kiltirel. E sa ti fer li fasil pour war bann dimoun dan distrik ki ti annan sa konesans, e vin o nivo kominoter, pour kapab partaz zot konesans avek bann zenn, bann dimoun ki ti enterese si oule sa bann letan. Savedir ti kree sa platform, ti ganny kree pour dimoun ki enterese avek kiltir vini, vin donn zot kontribisyon. E sa ti enportan akoz dan bann lepok avan lendepandans, sa, si oule, pwisans kolonyal ti ankor la. E nou kiltir, si oule, ti ganny meprize, ti ganny gete konman en keksoz ki pa neseser, akfer ou koz Kreol, akfer ou dans kanmtole, akfer ou bezwen dans moutya. E sa ti ganny defet, si oule, avek sa bann mouvman pour ki nou kiltir i sa zouti ki ganny servi pour nou kapab kree en nasyon, si oule. E sa bann levennman ti pase atraver serten bann Minister Kiltir, par egzanp, ki ti promouvwar bann polisi ki pour devlopman sa bann, pour kapab aport sa bann soutyen, si oule, bann enstitisyon parey Lenstiti Kreol, Leritaz Nasyonal, pour nonm enn de, bann dimoun, si oule, ki'n zwe en rol prensipal ladan, mon mazin Madanm de Saint-Georges, si oule, ki'n, si oule, pouse pour ki festival, nou annan en festival Kreol ozordi. E pour siport gran vizyon, si oule, Msye François Albert René. E sa bann keksoz ti ganny met an plas pour ki nou kiltir i vreman ganny met an valer. Sa ki ti enteresan pour vwar, se ki kot langaz i konsernen. Kot nou langaz i konsernen, parey mon'n dir avan, i pa ti ganny gete konman en keksoz ki neseser pour Sesel annan dan bann letan kot avan lendepandans. Me ti gou pour vwar sa bann tantin, tonton, e menm bann zenn, menm adilt, ki ti desann pour al bann laklas alfabetizasyon. Pour zot al aprann lir, ekrir, omwen, sa bann letan. Akoz vizyon se ki pa zis kree en pep souveren, me osi kree en pep ki entelizan, en pep ki konpran ki pe pase otour li partou dan lemonn, ki kapab lir, ki kapab konte, ki kapab ganny sa apersi, si oule, petet basic, ki pe pase o nivo lemonn. Ti annan osi latroup nasyonal ki ti la, si oule, pour ede avek devlopman nou kiltir, si oule, pour donn li en serten nivo, akoz sa bann letan, sa bann mizisyen, sa bann santer, sa bann dansez, ti bann ki ti vreman annan ganny train pour annan sa oter, si oule, annan sa konesans, pour zot kapab vreman demontre sa ki zot pe fer dan en nivo ase o. E ti osi latroup kiltirel folklorik nasyonal, anba gidans Msye Patrick Victor, ki nou anbasader kiltirel konmela. Ti annan sa manda osi pour siport nou lendistri tourizm. E zot ti ganny servi bokou pour fer, pour al aletranze, pour al partaz nou bann lanmizik, nou sega, nou moutya, nou kanmtole, nou ladans, avek bann pei etranze, si oule, pour promot Sesel konman sa destinasyon touristik. E sa in byen marse nou menm, akoz nou war ki rezilta apre in anmennen pour nou lendistri tourizm. Kestyon ki vin dan mon latet la, se ki, parey mon ti pe koze avek mon koleg Msye Dofe semenn pase osi la deor, ki i gou pour vwar nou lendistri tourizm pe devlope, pe anmenn bokou, bokou reveni pour nou pei. Me kestyon ki lev dan mon latet, se akoz kiltir osi pa ganny gete konman en lendistri parey tourizm. E pourtan, kiltir osi, se sa zengredyan ki fer ki ler touris i vin dan nou pei, dekouver larises, gou e lafason lakey nou pei. Savedir, i annan travay pour nou fer dan lefitir, ki nou get dan sa posibilite ki nou kiltir i osi ganny regilarize konman en eleman ki kapab anmenn bokou larzan pour nou pei. Kiltir. Kwa kiltir li menm li? Pour mwan, kiltir sa fason viv, fason ki nou enterakte, fason ki nou fer keksoz, an servan bann aki nou lanvironnman, ou bann keksoz ki nou'n kree pour nou servi konman sa pep. E an fezan sa, nou ganny en tradisyon ki reste avek nou. E nou annan en zoli tradisyon nou Sesel, nou, akoz en tradisyon ki nou'n rakle li avek trwa kontinan, Lafrik, Lazi, Lerop. E nou dans kanmtole, nou sant moutya, nou sant romans. Me dan sa bouyaz, si oule, dan sa bouyon, i annan plizyer zengredyan ki fer ki ozordi nou annan en tradisyon ki ris. Me si nou pou pran lanmizik, sa ki mon forte, i en lanmizik ki vreman vibran, vreman, vreman ekspresiv dan son totalite. Akoz i osi demontre sa ki nou'n gannyen avek sa trwa kontinan, mon kapab dir. Kanmtole. Kanmtole ladan, sa ki nou apel kanmtole, mazok, polka, berlin, kosez, kontredans. Kontredans se ladans salon bann Eropeen. Apre nou pran sega, nou pran moutya ki li in sorti sou le plito lo kote Lafrik, kote Lezip, epi kote Lenn osi. Me otour letan sa in devlope, in monte, in ale, avek tou sa bann lenstitisyon ki'n ganny met an plas dan minister, dan distrik, nou kiltir in monte dan lannen 80 kot sa bann manifestasyon kiltirel pa ti reste zis o nivo distrik, me ti desann osi dan lavil pour vreman nasyonalman manifeste nou kiltir e vreman kree sa nasyon ki nou sa anvi vini. En nasyon fyer son idantite, en nasyon inik avek en idantite. Keksoz ki'n mark mwan, si oule, petet bokou Seselwa parmi nou, ki Sesel konman en pti pei, ti premye pei dan lemonn kreol pour rekonnet son langaz, langaz kreol, konman son langaz nasyonal, langaz maternel, e plis langaz angle, langaz franse osi. Me pour annan sa vizyon parey, pour ki Sesel i ganny gete konman sa pei dan lemonn kreol, konman si oule demars sa bann letan ti pe ganny fer pour ki Sesel i pa zis ganny gete konman sa premye pei ki koz promouvwar devlopman lalang kreol, me osi konman kapital lemonn kreol. Mon krwar dan sa 50 an ki nou'n pase, sa i enn bann pli gran lakonplisman ki Sesel in kapab fer. E konman Seselwa, nou bezwen santi nou vreman, vreman fyer. I en lafyerte ki dekoul bokou dan sa, letan ou get nou konman en pti pei, sa pti nasyon, nou annan en vizyon parey, e ki vreman pous nou, si oule, dan sa bann letan pour ki nou sorti konman en pep ki pa zis pe vize pour fer son kiltir bouze, marse, me osi pour fer ki son pep i annan bann eleman, bann zouti ki pour ed li epanouir konman en nasyon. E sa in, si oule, sa platform kiltirel avek sa bann lakonplisman ki nou'n gannyen, in vreman plas nou dan nou sa lelan, si oule, sa lankourazman pour nou vreman sorti konman en pep, montre nou kapasite, lekel nou, Seselwa. E ozordi mon kapab dekrir avek lafyerte ki nou Seselwa, nou en pep vreman entelizan, vreman travayan, menm si i annan bokou kritik negativ, Seselwa i pares, mwan mon pa tro krwar Seselwa i pares. I annan serten dimoun ki pares, wi, me i pa en stigmatizasyon ki nou devret pran pour met lo nou nasyon sa. Seselwa in travay pour fer son pei vin sa ki i ete ozordi. E nou bezwen felisit nou lekor lo sa. OK. Letan ki mon pe koz lo, mon dir mon tous en pe lo lanmizik, nou bezwen osi ki realize ki i annan problenm osi dan sa lakonplisman, dan sa bann sikse ki nou'n fer, si oule. Dan sa bann letan ki mon pe koze, parey mon'n dir, Sesel ti'n monte, ti'n anvole, ti'n al laba anler. Me serten lepok, ou war li konmans desann, i konmans baskile, son kiltir pa pe ganny valorize parey, ouswa li menm li sa pep pa pe valoriz son kiltir parey i devret. Nou konmans perdi en pe sa lapolites nou, ki nou bann vye paran in kit ek nou. Nou konmans sanz nou koutim. Par egzanp, si nou, mon pran en senp legzanp, nou'n aret dir bonzour. Mon pa konnen akoz, me selman mwan menm in ariv ek mwan, mon antre dan en landrwa, par la de trwa dimoun pe asize, ou dir bonzour, zot vire, zot gete konmsi ou'n dir en keksoz ki ofansiv. Ki mon pa konnen kot i sorti, akoz nou ti napa sa, nou Seselwa. Nou ti, an grandisan, nou bann paran in fer nou konpran pour dir ou bezwen port respe pour ou ganny respe. E ou ti bezwen respe tou dimoun dan kominote, dan sosyete, pe enport ki i ete. Me mon pa konnen ki sa ki'n antre dan nou kiltir ki fer nou, si ou le, kit sa bann bon koutim deryer pour adopte. Mon pa ni konnen ki nou'n adopte akoz mon pa pe war li, mwan. E sa i reflekte osi dan nou lanmizik. Lontan nou ti annan bann bal kreol dan tou distrik, pa zis bal kreol, bann bal ki organize, i kapab pe zwe lanmizik modern, ouswa nou sega, nou moutya, melanze tou sa la ansanm. Me letan diskotek in vini, ou war bal in aret ganny zwe. Ou konmans tann Seselwa dir, "We, be, sega, moutya pa zwe dan diskotek." Me nou ki deside sa, en? Me akoz nou pe desid sa, mon pa konnen. E sa bann latitid in fer ki ozordi nou lanmizik, mwan personnelman mon war li in pran en pti lepa deryer konpare avek lanmizik enternasyonal, ki souvan lanmizik pop, lanmizik popiler, mainstream. Pa neseserman nou pe pran lanmizik kiltirel pour nou al avek, nou pe pran lanmizik mainstream ki vivan pour 3 mwan, i mor, en lot i ranplas li, i vini. E napa problenm avek ou annan sa zenerasyon zenn ki fer sa. Me letan ki nou en pep vizyoner konman tourizm, konman lendistri, nou bezwen prodwi kiltirel pour vann touris, pour touris dekouver. Me si ou lanmizik i reggae, i dancehall, i hip hop, i amapiano, reggaeton, touris pou vin Sesel pour konsonm reggaeton? Pou vin Sesel pour ekout dancehall? Kote nou kanmtole ki ti anler laba, nou sega ki ti anler laba, nou moutya ki ti anler laba, in ale? Kestyon mon ganny met, pour met li avek pep Seselwa. E osi zot dan lasal la. Ki'n arive avek nou? Ki nou nepli war sa lantouzyasm, sa lafyerte pour nou dans nou sega, sant nou moutya, bwar nou baka, pa ki mon pe promot lalkol, me i tradisyon sa. Sant nou romans. Laromans li, ou krwar in disparet net. Akoz nou fer sa avek nou kiltir? Kot nou pe ale ki nou'n war i pli, konmsi pli atiran, i pli zoli, nou al ladan. I annan sa ki nou apel, mon pa pe ensilte mwan, mon pe zis pas bann remark ki pou ed nou konpran kot nou ti ete, kot nou ete e kot nou pe ale. I annan sa kokiy la, ki apel sipay. Li, i servi lakok son kanmarad li, pour li kapab viv. Eski sa ki nou pe tant ver ale nou, nou le vin parey, non, solda, normalman, solda i apele, mon krwar, sa lespes. Pour mwan, sa i en move semen ki nou pe pran, akoz nou menm nou, dan nou fason fer, nou pe detri sa ki ti zoli dan nou. E nou pe detri nou menm. Nou konnen bann pei lemonn, zot pli gran ki nou, zot annan plis mwayen ki nou, i pli fasil pour zot enfliyans nou, enfliyans nou bann zenn avek zot bann prodwi, par zot bann propagann, zot bann marketing ki zot fer. E nou, vi ki nou reste lo zil, sa bann zafer i enpresyonn nou, letan nou gete, nou war li zoli, eklate, nou dir sa ki bon. Nou bliye pour dir, be mon annan sa ki bon mwan osi. Ou konpran mwan? Ou'n ekout en sega konmsi ki'n byen kwi, en zoli moutya, en zoli romans ki nou bann santez, nou bann santer in sante, pa i tous nou la? Be fodre nou aret fer sa. An plis, sa i pour nou. Nou kapab fer li fer sa, lev nou lemosyon a serten nivo, ki fer nou santi nou ere, ouswa donn nou nenport lemosyon ki nou kapab santi atraver mesaz sa bann sanson. Me akoz nou arete? Kote nou pe ale? Ki nou konsyans kiltirel i dir nou? Konpran mwan? Ozordi ou remark talan, me talan i ganny servi dan bann keksoz ki pa pe vreman kontinyelman lev nou konman en pep. Mwan sa i sagrin mwan en pe akoz i talan ki pe mal ganny dirize, i talan ki pe mal ganny zere, si ou le, pour vreman devlop nou konman sa pep fyer e kiltirel ki nou ti vreman konmanse pour ete. Konpran mwan? E la, fodre mon dir ki nou bezwen fer atansyon akoz hip hop, reggae, dancehall, ou nenport kwa lanmizik enternasyonal ki nou pran, menm si nou sant li dan nou langaz Kreol, i pa fer sa reggae, sa dancehall, reggaeton vin en sanson Kreol sa, non. Lorizin sa bann sanson i sorti dan en pei. Reggae i sorti Jamaica, dancehall i en fizyon ki sorti dan reggae menm. I pa nou lanmizik sa, menm si nou sant li avek en langaz Kreol. Fodre note sa, fodre nou pep i konpran sa, ki nou fer sa bann keksoz akoz nou kontan fer li. Me akote sa, akoz nou pa pe fer menm zafer avek nou sega, nou moutya? Si ou ekout bann devlopman lanmizik, bann konpozisyon, si ou le, ki pe ganny fer konmela, ou tann plis bann lanmizik avek stil enporte, beat enporte, ki nou zanr lanmizik lokal ki ganny konpoze. I annan mwens nou lanmizik, i annan mwens sanson ki ganny konpoze avek zanr lanmizik Seselwa ki lanmizik etranze. I annan plis sanson etranze ki ganny konpoze parmi nou bann zenn. Prezan nou vin nostalzik nou. Nou vin nostalzik, nou dir, wa, lontan bann santer ti konpoze, get bann Philoe, David Philoe, Joseph Louise, Patrick Victor, sa ti bann santer Seselwa. Me nou demann lekor kestyon, akoz sa bann santer ti fer bann sanson koumsa? Zot osi zot ti kontan reggae. A, mwan mon ti kontan reggae, ma. Me i annan en responsabilite. Ler ou viv dan en pei, ou bezwen annan en responsabilite. Responsabilite pa zis pour ou servi bann eleman ki pei in donn nou pour nou epanouir e sanz nou kiltir. Nou responsabilite se ki nou bezwen osi safeguard sa ki nou annan konman kiltir. La kot en pe nou'n en pe petet derive pour nou bliye sa ki nou annan, e pour nou petet, ou a krwar in ler pour nou vreman demontre ki nou, nou ete konman en endividi, nou bezwen rod validasyon dan lezot kiltir deor pour nou montre, pour dir, mwan, mon Seselwa, ki, non. Sa ki nou annan, si nou devlop li, nou met lanfaz, nou met zefor, i pou ale li, akoz i en prodwi ki inik. Napa de Sesel. Napa de Baie Lazare, napa de Beau Vallon. I annan enn. E ladan, nou annan tou sa eleman ki nou'n gannyen avek nou bann parkour ki nou'n pase anba kolonizasyon. Bann dimoun ki'n vini, ki'n form sa metisaz kiltirel, sa bouyon ki nou pep i ete. Ankor mon demande, mon pa konpran ki mannyer ou annan en zoli keksoz, me ou kit li deryer, ou al anbark dan zafer modern, ki bokou fwa i zis trend, i zis pour la pour serten letan, apre i mor. Mon pa konnen si zot pe swiv parkour byen nou bann zenn zenerasyon, ki si reggae ki popiler, zot al dan reggae. Si konpa ki popiler, zot al dan konpa. Si Afrobeat ki popiler, zot al dan Afrobeat. Mon le mon kritik i sorti konstriktiv, pa destriktiv. Akoz sa bann zenn i bezwen konmans somewhere, dan enn sa bann lanmizik si zot le. Me sa responsabilite pa vini, sa ki mon problenm mwan. Sa responsabilite pour kiltir, i pa vini. Letan ou get en album avek 15 sanson, serten nou bann zenn zenerasyon, napa ni en sega, ni en romans. Nanryen ladan. Ki nou tou nou pou al zwe My Baby, nou pou al sant My Baby, Baby Girl. Non. Nou bezwen get en pe sa ki Josephine osi in kit avek nou, ki Jelelo in kit avek nou. Konpran? E mon le tous osi en pti pe lo bann problenm ki nou rankontre dan zerasyon nou kiltir. Par egzanp, ozordi, ou pou al dan en restoran, ou pou al manz en manze kreol, in kwi par en kwizinyen etranze. Me selman nou annan en zoli slogan, nou, "Fly the Creole Spirit". I paret mwan i annan problenm ek son lezel, Creole Spirit la. I paret mwan son lezel pe kase, pa pe bat ase pour lev li o. Mon pa konnen si akoz nou konportman nou travayer, mon pa konnen si akoz devlopman, pli nou devlope, pli nou anvlop dan lot keksoz, ki mon pa konnen akoz. Si nou vreman valoriz nou, sa ki fer nou ete Seselwa, nou ki bezwen rousi nou kari, rousi nou mazavao, rousi nou lasos kreol. Akoz ladan ki annan sa Creole spirit. Lafason ki nou, nou fer li, lafason ki nou vye paran in kit ek nou, e nou, nou transmet sa avek nou zanfan. Pour mwan, e letan ki mon pe dir sa, mon dir, i enportan osi ki nou veye, akoz sa bann vye dimoun ki annan sa bann konesans, zot pe ale zot. Nou bezwen atantiv e vitman konmans fer bann transmisyon konesans avek nou bann zenn. Pour nou demen pa zis met blanm lo zot, pour dir zot pa kontan nou kiltir. Me nou bezwen donn zot rezondet. Akoz ou bezwen kontan ou kiltir. Respe kiltirel i enportan. Ozordi, mon annan bann lakour, pour en bon pe letan, mon konnen i egziste sa, ki i kwi de pla ouswa trwa pla. Enn pour granmoun manze, enn pour zanfan manze. Me sa enn ki zanfan i manze toultan annan pour fer avek manze Eropeen. Chicken and chips, pasta, pizza, sepa kwa. Mon pa konnen sa si en bon keksoz, mwan, me mon war li konman enn bann eleman ki ede pez transmisyon konesans. Mwan, mon ti a prefere montre mon zanfan ki mannyer i fer kari, ki mannyer i fer bouyon bred, ki mannyer i fer katkat. E an fezan sa, ki li, letan in fer li menm, li ki pou met son prop, sa kantite piman ki i le mete, sa kantite dipwav, sa kantite zonnyon, whatever ki li i le mete. I goute li menm, li ki pou konnen sa gou, si i kontan, si i pa kontan. Manmi i kwi, i goute, i dir pa bon. Ou pa montre li, ou dir oke? Non, i pa oke. Si ou reste Sesel, ou bezwen kapab omwen konnen. I fer lapenn ki parfwa ou rankontre serten zenn ki i dir ou i kontan son pei. Ou santi i kontan son pei vre, me i napa nanryen pour fer ni ek manze, i pa le fer nanryen avek manze Seselwa. I pa le fer nanryen ni ek nou lanmizik. I pa ni konn tanbour moutya, i pa ni konn nanryen. Selman i dir ou i kontan son pei. Ou kontan ou pei akoz ou dormi isi, akoz ou reste la, ou pa manifeste sa lanmour pour kiltir, pour pei. Ou konpran? E sa i anmenn mwan osi pour dir ki i annan bann slogan, enn vreman ki, bann kestyon plito ki nou demann avek nou zanfan. Mon pa konnen si apre tou sa sikse ki nou'n fer konman en nasyon, i ankor annan paran ki ankor pe demann ek son zanfan, kote Kreol pou anmenn nou? Ankor la menm? Sesel in vin kapital lemonn Kreol. E letan ou demann sa zanfan sa kestyon, ki ou pe plant dan li? Lafyerte, ouswa en rezon, en motivasyon pour li vreman al rod validasyon dan en lot kiltir? Pour mwan, sa en kestyon destriktiv, akoz ou ki bezwen, konman sa Seselwa, konman sa zanfan, konman sa paran, anmenn ou avek ou kiltir, avek ou Kreol, avek ou langaz, avek sa ki ou annan konman Seselwa, ver lemonn. Nou bezwen ankouraz sa zanfan pour et kreativ, pour li kapab annan sa lantouzyas, sa lanvi, sa laspirasyon, pour li kapab ale. Nou bezwen aret demann nou zanfan sa bann kestyon la. Akoz nou bezwen ale konman en nasyon nou. E nou bezwen ale avek nou kiltir, avek sa ki fer nou Seselwa. Nou pa kapab pran nou lafyerte pour nou depans li dan rod validasyon dan lot kiltir. Nou pa kapab fer nou kreasyon baze lo keksoz ki nou'n tann an deor nou kiltir pour fer li vin pour nou. Nou bezwen, dan sa 50 an prosen ki vini, fer bokou travay lo la pour nou arete sa. I pa pe fer nou dibyen sa. Nou langaz. Konmela, pour al magazen, ou bezwen demann marsan en komodite, en keksoz an Angle. Pa bon sa. Nou pa kapab kontinyen koumsa. Nou konnen, sirtou bann magazen, i vreman ganny zere par bann Endyen, si oule. Me li Endyen, i for dan son kiltir li, en. Bokou fwa nou konplenn, nou al aste dipen, nou dir, "A, sa i pil ansan." Akoz i pe viv son kiltir la devan ou li. Son tradisyon i baze lo son kiltir, son kiltir i baze lo tradisyon, larelizyon, tou sa ansanm. Pa pour pe dir sa dan en fason move, mon pe dir sa dan en fason pour nou war laklerte. Me nou pa kapab kontinyen les tou bann etranze ki vini pran nou konman soubaltern, an pa servi nou langaz. Nou pa kapab, akoz nou konn koz Angle, nou war li normal, nou al laboutik pour nou koz Angle, pour demann en bout, konnen mwan, en liv diri, 1 kilo zonnyon. Konpran mwan? So sa mon krwar i bezwen ganny arete. Akoz bann dimoun ki vin isi bezwen annan respe pour nou langaz, bezwen annan respe pour nou konman en nasyon. OK? Si ou vin entegre dan nou pei, ou bezwen kapab omwen entegre, ou vin travay, ou bezwen kapab omwen dir mwan bonzour an Kreol, demann mwan konman sa va an Kreol. Konpran mwan? E vwala, enn de bann keksoz ki mon partaz avek zot, ki mon krwar i enportan, apre sa 50 an ki nou'n pas ladan, pour sa prosen 50 an, nou met en pe lanfaz lo la pour ki sa sitiasyon, si dan kote negatif, i ale, i amelyore, i vin pli pozitif. Mon remersi zot pour ekout mwan. Mersi bokou. Mon dir mersi, Msye Jean-Marc Volcy. E prezan nou ava envit Msye Emmanuel D'Offay pour fer son prezantasyon. Apre ki mon'n ekout Jean-Marc, apre en bon pe, de trwa lannwit kot mon seve in blansi, pour mon reflesir si vreman mon topik i pou adapte pour sa ki mon ti ganny demande pour fer. Alor pour mwan, i en gran plezir. Akoz ozordi, e Jean-Marc in donn mwan tou rezon pour mwan annan konfyans dan sa topik. Akoz ozordi, mon ti a kontan nou reflesir, onnetman, lo en kestyon ki tous leker nou lidantite konman Seselwa. Si kiltir ek lar i lanm nou nasyon, akoz zot pa ankor vreman dan sant nou devlopman nasyonal, en keksoz ki nou koz lo la souvan? Nou souvan dir ki kiltir i donn nou lidantite. Nou dir ki lar i donn lavi nou nasyon. Nou dir ki nou langaz Kreol, nou lanmizik, nou ladans e tousala i fer Sesel vin inik. E sa i vre. Me si nou dir ki kiltir i santral, alor nou bezwen osi demande santral kote? Eski kiltir i santral dan ledikasyon? Eski kiltir i santral dan tourizm? Eski kiltir i santral dan lanvironnman e politik klima? Eski kiltir i santral dan lasante e byennet? Eski kiltir i santral dan devlopman lazenes? Eski i santral dan lakaz e planifikasyon lavil e distrik? Eski i santral dan politik ekonomik? Eski i santral dan zafer etranzer, teknolozi e devlopman kominoter? Oubyen eski nou ankor tret kiltir konman en keksoz pour selebrasyon nasyonal, lanmizman, seremoni ek festival, en keksoz enportan ler nou bezwen kouler, nou bezwen lanmizik, nou bezwen ladans, nou bezwen manze oubyen senbol, me mwens enportan ler bann desizyon serye pe ganny pran? Sa prezantasyon, ganny li byen kler, i pa pe atak personn. I pou egzaminen, i pou ed nou get nou lekor avek lonnekte, lafyerte e responsabilite. Parski Sesel in akonpli bokou keksoz dan kiltir e lar. Nou'n prezerv bokou, nou'n kree bokou, nou'n selebre bokou, me nou bezwen osi aksepte ki nou pa ankor vreman entegre kiltir e lar dan tou minister e dan sant devlopman nasyonal. Kestyon i akoz? Kiltir konman lanm nou pep. Ler nou koz lo kiltir konman lanm nasyon, nou pe koz lo bann keksoz ki fer Sesel vin plis ki en group zil. Kiltir se lafason ki nou koze, nou langaz, nou zistwar, nou plant medisinal. Kiltir osi nou relasyon avek lanmer, lafore, lar li, i lekspresyon kreatif sa kiltir. Lar i donn kiltir en lavwa, en ritm, en figir, en kouler, en performans, en zistwar e en memwar. En nasyon san kiltir i kapab annan batiman, i kapab annan semen, i kapab annan plizyer politik e lenstitisyon, me i perdi son sans, i perdi son direksyon, i perdi son santiman apartenans. Pour en pti pei zil parey Sesel, kiltir i ankor pli enportan akoz i protez nou kont perdi nou vizibilite dan en lemonn globalize. I dir lemonn, nou Seselwa nou. Nou annan en lavwa, nou annan en memwar, e nou annan en keksoz inik pour kontribye. Alor kiltir pa devret ganny trete konman en aktivite lo kote. I devret form parti lafason ki nou defini devlopman li menm. Ki savedir met kiltir dan sant devlopman? Met kiltir dan sant devlopman pa vedir ki tou minister i bezwen organiz en ladans, organiz en open day, organiz en show. I pa vedir ki tou proze i bezwen annan en sanson oubyen en festival ki al avek. I vedir ki tou minister bezwen demann sa kestyon. Ki lefe sa politik oubyen sa proze pou annan lo nou pep, nou lidantite, nou leritaz, nou langaz, nou kreativite, nou valer kominoter e nou fason viv. I vedir ki kiltir i ganny konsidere ler nou konsevwar lekol, lakaz, SBC House, prodwi tourizm, kanpanny lasante, progranm lanvironnman, lespas politik, politik lazenes, platform dizital ek stratezi ekonomik. Par egzanp, dan ledikasyon, kiltir i devret enfliyans sa ki zanfan i aprann, lafason zot aprann e lafason zot santi zot fyer. Dan touris, kiltir i pa devret vin apre lans ek lotel. I devret form parti leksperyans viziter e benefis ekonomik pour kominote lokal. Dan lanvironnman, konesans tradisyonnel e kominikasyon atraver lar i kapab siport konservasyon. Dan lasante, lanmizik, teat, rakontaz zistwar, plant medisinal, tou sa bann keksoz i kapab ede. Dan lazenes, lar i kapab donn konpetans, bi, konfyans ek lanplwa. Dan gouvernman lokal, kiltir kominoter i kapab ranforsi santiman apartenir e partisipasyon. Dan lakaz ek planifikasyon, larsitektir ek lespas piblik i devret reflekte nou lidantite lokal, nou klima, nou lanvironnman kominoter e nou leritaz. Dan zafer etranzer, kiltir i devret form parti diplomasi ek limaz nasyonal. Dan teknolozi, zouti dizital i devret prezerv, promot e kree valer ekonomik pour kreativite Seselwa. Kiltir i bezwen bouz depi lo lasenn pour antre dan stratezi. Ki Sesel in akonpli? Nou'n akonpli en kantite. Kreol, Jean-Marc in koz lo la. Festival Kreol ek selebrasyon kiltirel nasyonal. Festival Kreol in zwe en rol pour selebre lidantite Seselwa. In met valer lo manze. In anmenn kiltir dan lavi politik. Lezot selebrasyon in fer parey. Rekonesans moutya dan UNESCO. Prezervasyon leritaz. Kiltir dan promosyon tourizm. Artis ek talan kreatif Seselwa. Sesel in prodwi mizisyen, pent, en kantite keksoz. Kiltir dan lekol ek aktivite lazenes. In annan, me toultan kiltir dan lekol in depan pa lo en politik kiltirel, me lo sa teacher ki annan sa lentere e sa bonn volonte pour li fer li. E en kantite teacher, swa in kite oubyen in mor avek regre akoz i pa'n kapab propaze e devlop son kiltir. Partisipasyon kiltirel dan kominote, ti annan tousala. Me kote nou pe fail? E sa i enportan. Si mon depas mon 25 minit, donn mwan ankor de. Si kiltir i aktiv zis pandan lokazyon spesyal, alors i pa vreman santral, i vin sezonal, i vin senbolik. Par egzanp, nou kapab selebre kiltir Kreol pandan festival, me ki kantite kiltir Kreol i enfliyans design lakaz, politik lazenes, planifikasyon ekonomik, kominikasyon lo lanvironnman, reform lekol oubyen kanpanny lasante piblik. Si larepons i pa ase, alor nou annan en mankman. Ki nou bann defayans? Minister i travay dan zot prop silo. Kiltir pa kapab ganny entegre atraver gouvernman si bann minister i travay separeman. Minister responsab pour kiltir i kapab organiz progranm kiltirel. Minister Ledikasyon i okip lekol, Minister Tourizm e tou lezot, sakenn i annan son keksoz pour li fer. Me si sak minister i travay tousel, ki arive ek kiltir? I reste laba dan en kwen. Pour kiltir vin santral, tou minister i bezwen annan lobzektif kiltirel tre kler. Tou politik nasyonal i devret demande ki mannyer i siport lidantite, leritaz, kreativite e valer kominoter. Ozordi, sa entegrasyon i ankor feb. Artis ek travayer kiltirel i souvan ganny envite apre ki bann desizyon in fini ganny fer. Zot ganny demande pour perform dan lansman, dekor levennman, prodwi poster oubyen diverti bann envite, me zot pa toultan ganny envite ler politik pe ganny konsevwar. Sa i en problenm serye. Artis pa zis performer, zot panser, zot bann edikater, zot bann inovater e zot lavwa kominote. Si artis i ganny anmennen zis alafen, nou perdi zot pouvwar pour form lide depi o komansman. Lekonomi kreatif pa ankor ase devlope. Sesel i annan talan, kreativite, me lekonomi kreatif pa ankor ase for. Akoz? Bokou artis i lite avek reveni iregilye, avek fundings limite, mank lespas profesyonnel, lekipman, copyrights ki pa ase for, materyo ser e mank formasyon biznes. E se pour sa rezon ki i enportan nou annan avek UNESCO, kot nou ti komanse 3 an pase, pour fer en lalwa ki apel Status of Artist, stati bann artis. Akoz artis napa en stati. Zot napa en stati profesyonnel, zot pa antre dan en kad. E se pour sa rezon ki artis ekonomikman i ganny problenm pour li viv, pour li balans son bidze. Ledikasyon kiltirel pa konsistan. Serten lekol i fer travay kiltirel ekselan, lezot i fer mwens. E akoz i depan tro bokou lo profeser, lo endividyel, lo direksyon lekol, resours disponib ek sipor kominoter. Eski sa i devret leka? Kiltir e lar pa devret bann pti keksoz opsyonnel. Zot devret form parti devlopman fondamantal sak zanfan. En zanfan Seselwa i devret aprann listwar lokal, tradisyon oral, lanmizik, ladans, lar vizyel, literatir, leritaz, manze tradisyonnel, konesans lanvironnman ek panse kreatif konman parti en ledikasyon balanse. E parfwa, devlopman i afebli lidantite kominoter. Devlopman fizik i neseser, wi, dakor. Nou bezwen lakaz, nou bezwen semen, nou bezwen biznes, nou bezwen lenfrastriktir, nou bezwen lezot servis, nou bezwen lotel. Me devlopman i kapab osi afekte peyzaz kiltirel e lavi kominoter si pa byen planifye. Eski nou reflesir lo la? Ler akse piblik ek lans i ganny redwir, ler vye batiman i disparet, ler distrik i perdi landrwa tradisyonnel kot dimoun ti rasanble, ler larsitektir i inyor klima ek lidantite lokal, ler kominote i santi zot ekskli dan desizyon devlopman, i vin mwens imen. I kapab anmenn batiman, me i kapab afebli santiman apartenans. Konesans tradisyonnel pe disparet. Jean-Marc in koz lo la. Bokou dimoun i annan ankor konesans lo plant, lapes, lagrikiltir e tou lezot. Me bokou sa konesans pa pe ganny rekorde dan en fason sistematik. Ler granmoun i kit nou e son nanm i repoz anpe, konesans i disparet avek zot. Konbyen dimoun ki nou konnen in ale avek en bibliotek konesans ki zot ti annan? Konesans tradisyonnel pa merit ganny romantize san refleksyon, me i devret ganny dokimante, etidye, respekte. E kot i itil, entegre dan ledikasyon, lanvironnman, lasante, lagrikiltir, tourism e tou. Lontan, nou tou nou ti annan en pye yapannan, si vant fer mal and whatever pour tir divan. Konmela nou ganny sa, nou al kot dokter ki donn nou de Panadol e nou kontan, nou bwar. Oke, nou ti annan sitronnel, nou annan problenm dizesyon, nou bwar en pti tas dite sitronnel. Konmela, nou al kot dokter, nou rod Digene and whatever, akoz nou'n bliye. Eski i normal? Akoz nou pe fail? Sa bann defayans pa akoz Seselwa napa kiltir, i pa akoz artis napa talan, i pa akoz kominote pa enterese. Sa bann defayans i sorti dan bann problenm pli profon dan sistenm. Enn, nou koz lo kiltir avek lemosyon, me nou plan devlopman dan en fason teknik. Annou anmenn lemosyon dan teknik. E la i ava anmenn nou kiltir. Nou dekrir kiltir konman en fason zoli, ganny apele lanm nou nasyon. I ganny loue konman lidantite, lafyerte ek leritaz. Me ler planifikasyon i komanse dan bann kominoter, langaz i sanze. Bidze, lenfrastriktir, target ekonomik, itilizasyon later, sif touris e regilasyon i pran plas. La nou anmenn en lot kalite zwe. Selman nou fek koz lo kiltir. Si kiltir pa ganny mete dan bidze, endikater politik, deskripsyon louvraz, prosedir procurement, rezilta ledikasyon e laprouvasyon devlopman, alor i reste en diskour, pa en sistenm. Kiltir pa toultan ganny vwar konman ekonomikman serye, e sa i enn bann pli gran lerer ki nou'n fer pandan dezane e dezane. I ankor annan en perspektiv ki lar ek kiltir i mwens serye ki lezot sekter. Semen, lotel, por, lakaz ek finans i ganny vwar konman devlopman. Lanmizik, teat e lezot i parfwa ganny vwar konman ekstra, ki merit lenvers. E zot konnen akoz? Akoz dimoun pa respekte artis. Annou et onnet. Artis napa en stati, mon retourn ankor lo la, nou napa en stati. OK? Mon pran legzanp Jean-Marc. Jean-Marc i en profesyonnel dan lanmizik. Jean-Marc Bakeyaya. OK? Be eski nou annan en profesyon, nou annan en dokter, nou pa apel li whatever? Non. Fodre nou arete sa bann mantalite. Dan lemonn antye, lekonomi kreatif i kree lanplwa, siport tourizm, ranforsi kominote, amelyor ledikasyon, kontribye dan byennet e batir limaz nasyonal. Sesel pa kapab devlop en sekter kiltirel for si i pa tret artis ek travayer kiltirel konman profesyonnel. E la ankor, donn zot zot stati ki zot merite. OK? Donn zot, met zot lo bann lesel ki zot merite. Nou annan bann gran, lemonn antye kategoriz son artis. Elton John, whatever, i bann gran, gran sedev. Oli nou gran sedev nou? Nou pran Jean-Marc Volcy, Patrick Victor, whatever, Mister Big, Mister Small. Nou met tou dan menm kastrol e bann artis. Annou arete. Me enn bann pli gran lipokrizi, se ler sa bann dimoun i mor, e en bon pe zot dan povrete, nou fer gro gro lanterman, nou al legliz, nou sant de zeloz pour zot, me ler zot ti vivan, tret dimoun ler i ankor vivan, pa ler in mor. Akoz si ou pa'n kapab fer li nanryen pour li ler i vivan, ou pa pou kapab fer ler in mor. Mank kordinasyon ant minister. Entegrasyon i bezwen kordinasyon, i bezwen planifikasyon, partaz bidze ansanm, lobzektif komen e kolaborasyon regilye. Si kiltir i zis responsabilite en minister oubyen en departman, lezot minister i kapab santi ki sa pa son louvraz, sa pa son problenm. Nou konn tre byen zistwar lanvironnman avek Land Transport. En sat i mor lo semen, i dir ou pour lanvironnman, lanvironnman i dir ou sa sat pour i lo semen ladministrasyon. Annou arete. Zot konn tre byen bann zistwar. Mon pe donn zot pour zot konpran ki kantite dekonekte nou pe dekonekte avek nou kiltir. So, i mank nou data, i mank nou donnen e mezir. Lafason ki nou mezir nou kiltir, lafason ki nou mezir nou achievement, i manke e nou bezwen rode. I mank funding, i limite. Nou fer bokou depans lo festival. Kantite. Mon konnen karnaval de Victoria, pandan sa lepok, ti kout plis ki 8 milyon. So nou fer en kantite depans, me nou pa depans lo bann keksoz bokou pli enportan. Napa ase semen kler pour bann lazenes. Lavwa kominote pa toultan ganny tande. Zot dir, bon, mon letan pe fini, alor mon pran en pe pli vit. Legzanp konkret, lakonplisman e defayans par sekter. Lekol i servi lanmizik, ladans, defayans, ledikasyon kiltirel pa toultan konsistan. Touris, Sesel i promot manze kreol, zot anmenn, zot pran en group ki zot in met de trwa dimoun ansanm, zot anmenn aletranze, defayans, sa touris i vin Sesel, i pa kapab zanmen war sa menm group ki ti war laba, ki nou pe fer. Koz manti ek zot. Nou anmenn group Moutia, apre zot i vin Sesel, i demann nou kote mon kapab al war ladans Moutia. I don't know. Se sa. Lanvironnman, servi plis bann keksoz artistik pour nou pas sa. Lasante, fer bann ledikasyon lasante pour donn dimoun plant yapannan and what not. E enn bann keksoz enportan, lasante, mon ti a kontan azoute. Nou bezwen konpran, lasante i bezwen konpran ki nou bezwen reedik nou dimoun. Lar i en terapi ki ed en kantite dimoun ki annan problenm mantal e nou bezwen servi. E malerezman, mon pa konnen si in sanze akoz en bon pe letan mon pa al laba. Get dan waiting room letan ou pe al kot dokter. Si ou ti al malad, ler ou ariv kot dokter, ou pli malad. Akoz? Nou pa kapab rod de trwa travay, menm travay marmay lekol, ankadre, met lo sa bann miray pour donn en pe kouler. Ki annan? I annan en poster, depi ler Sesel ti lans son premye slogan touris, "Unique by a thousand miles". E zot konnen kote sa i merit ete? Dan mize, dan arsiv. Devlopman ekonomik. Nou le ankouraz lendistri lokal. Oke? Mon a donn zot en legzanp tipik. Lanmod. Ki kapab, i annan en kantite Seselwa ki koud byen, stilis, ki koud zoli rob. Ki nou fer? Nou legaliz tir taks lo lenz enporte kot tou dimoun i al order lo Chine, me nou ankor annan taks lo latwal ki rantre dan sa pei. Eski nou pe ankouraz sa lendistri pour progrese? Eski nou lespri pa ankor dir nou, be ekoute, fer latwal antre pour nanryen, plis dimoun i ava aste e plis dimoun i a konmans servi lakoutir Sesel? Lanmod Sesel nou ti'n kapab al lwen? Non. Nou al lo Chine. Lakaz ek planifikasyon, nou bezwen fer li plis. E, mezanmi, lefe ki mon letan pe fini, i annan zis en keksoz ankor mon ti a kontan dir zot, lo zafer etranzer e limaz nasyonal. Ki nou fer? Tou pei ki nou ale, nou siny 10 MOU. Oke? Memorandum of Understanding. Non, non. Dan kiltir menm, mon krwar nou annan apepre en ventenn, si pa plis. Sa bann menm MOU la, i devret de kote, pa zis en kote. Oke? Sa bann dimoun i vin kot nou. Oke? Ozordi nou fer ladans sinwa, dragon. Se Sinwa ki danse. Eski nou, nou'n deza al Lasin pour al montre Camtole ek Moutya? Akoz? Nou annan en legzibisyon Ris ki pou annan byento, pe al ouver. Eski nou'n deza al Russia pour nou al fer en legzibisyon? Si nou siny en MOU ki pe benefisye zis en kote, akfer nou bezwen kontinyen? Nou bezwen kontinyen. So, mezanmi, i reste mwan ankor en ponnyen paz, e mon pa pou al lo la. Me selman, zis ki mon ti a swete ki sa refleksyon ki nou'n fer ansanm, nou kapab petet kontinyen li dan en lot fason, oubyen zot fer zot kontribisyon. Akoz finalman, kiltir i apartyen a nou tou. E ler nou pran desizyon, nenport ki desizyon ki ou pran, ki gouvernman i pran, ki mwan i pran, annou met kiltir o sant sa desizyon. Akoz pour mwan, par egzanp, en keksoz ki fer mwan ditor, mon antre dan en lotel, mon war tou keksoz i sorti Bali. Oke? E rar ou war en lapentir ki sorti Sesel ki ganny sa. Alor, mezanmi, mersi bokou. Mon ti a voudre kapab fini dir zot tou sa ki mon ti anvi dir zot, me mon letan in fini. Mersi. Alor, nou pou dir mersi Msye Dauphin. Parey i dir, in vin avek en Labib, me malerezman, letan i en pti pe limite. Annou donn nou de entervenan ankor en gro lanmen. Vwala, mersi. E prezan lasal i ouver pour kestyon, komanter ki zot annan pour nou de entervenan. Nou ti ava kontan zot gard li en pti pe kourt, mon konnen i annan bokou refleksyon lo sa de prezantasyon. Me lasal i pour zot. Lev lanmen silvouple, sa ki anvi demann kestyon. Bonzour. Mon annan en kestyon pour msye, pa pour Msye Dofi, mon krwar pour pep Seselwa an zeneral. Ler mon'n ekout ou prezantasyon, en dernyen bout ki ou'n eksplike, in la nou bann paintings kot ou partou, kot ou ale, ou war bann painting etranze, ouswa dan lotel kot ou ale. Ki nou, as Seselwa, nou devret fer pour nou kapab prezerv sa bann keksoz, konmsi donn sans nou bann artis pour zot penn, prezant sa bann lotel, zot aste, mon pa konnen, met en serten keksoz ki, mon pa konnen si nou pa kapab fer li konman en presyon pour met lo bann dimoun, selman ankouraz zot pour dir i annan en ta artis Seselwa, why not, akoz nou pa pran sa bann painting, met dan zot lotel? Madanm, i senp. Ler nou fer regilasyon pour nou fer lotel, OK, nenport ki lotel, nou merit fer li tre kler ladan, ki dan tou lotel ki ganny fer Sesel, i merit annan 60 poursan lar ou keksoz lokal e tradisyonnel, e 40 poursan ou kapab anmenn sa ki ou anvi. Akoz sinon ki arive, zot anmenn tou sa ki zot anvi, apre nou, nou ganny gete dernyen. Wi. Parey Msye Jean-Marc ti dir, nou pa kapab les etranze vin fer nou soubalter. Akoz nou osi nou annan nou bann dimoun, nou annan nou atou, servi li. La ou la, madanm, fodre nou aret fer nou dezyenm klas sitwayen. Mwan, mon ti a kontan vwar ki kiltir i retourn ankor dan distrik. Ler mon dir kiltir, mon pe dir bann latroup kiltirel, ki nou kapab al regather tou bann zenn, depi al zwenn zot kot bann lekol, zwenn bann vye dimoun ki ankor kapab, i annan bokou ki ankor kapab, ki ankor anvi, bann zenn dimoun, bann zenn dimoun dan bann laz osi 30 an, menm bann middle age, 50 an montan, ki nou kapab reanmenn zot tou dan distrik pour fer kiltir. Konmsi redinamiz nou kiltir akoz in mor. E apre, bokou keksoz nou devret fer pour lo kote ladans, sirtou bann garson, mannyer i dans moutya ek sega, i terib. Garson pe roule parey fiy. Me sega ek moutya pa danse koumsa. Nou bezwen al remontre zot. E sa mon krwar pour dir i byen enportan pour ganny fer, en. Akoz nou kiltir, nou kiltir aktiv, i al mor. Okenn komanter, Jean-Marc, ou le fer komanter? Mon kapab azout en pti pe lo sa ki Msye Lawrenn in dir. I enportan sa ki ou'n dir, Felix. Akoz proteksyon i vin avek, i kouraman li, fodre i kontinyen. Par egzanp, si nou fer retournen sa bann ladans, sa bann groupman dan kiltir, groupman kiltirel dan bann distrik, i annan nesesite la, kot nou ti kapab servi sa platform pour protez e propaz nou moutya. Akoz depi ler moutya in ganny akredite konman lamizik tanzib lemonn, ki devret en lafyerte pour nou Seselwa, ou pa war li. Ou war li dan levennman nasyonal, ouswa ou tann en pti moutya, en pti zafer laba, me i pa pe vreman ganny edike. E en platform koumsa dan distrik, sa bann mesaz ti kapab pase, sa bann konesans ti kapab pase ek sa bann zanfan. E nou moutya ti a vreman pran lelan pour li vin vivan, ti kapab, nou devret anmenn li osi dan lekol. Akoz ler lemonn i rekonnet en morso ou bann aki. Mazin sa grander lemonn. Ozordi, ou al lo internet, ou tap moutya, Sesel i monte. Me sa menm dimoun, nenport landrwa kot i ete, swa Argentine, mon pa konnen, Timbuktu, par la, ler i vin Sesel, moutya, i anvi vin Sesel pour war moutya li. Ler i vini, napa moutya. Se pour sa rezon ki mon dakor avek ou pwen ki bann groupman kiltirel i devret retournen, e sa bann transmisyon konesans i a ganny pase avek bann zanfan, e i a kontinyen, i a repran, i a reviv. Sa mon kontribisyon. Bonzour, Patsy, zournalis par profesyon. Mon pa pou fer li long, me selman mon a dir zot mersi bokou pour sa de prezantasyon ekstrememan enteresan, a en pwen nostalzik. Mon pou lev de trwa pti pwen, apre mon ava annan en kestyon pour toulede, nenport ant zot de ki le reponn. Parey Msye Lawrenn, mon kontan sa zafer distrik, group kiltirel dan distrik ki'n leve. Kat distrik ki vin antet la, Anse Boileau kot mon ti grandi, Port Glaud kot mon reste an se moman, Beau Vallon, Anse Etoile. Zot ti tre, tre, tre koni, tre, tre popiler. Mon pa konnen ki'n arive an se moman. Ou'n koz lo nou lakwizin. Mon pa krwar manz en pizza par semenn i fer nou aret Seselwa, aret Kreol, aret perdi nou lidantite. Lamazorite lakwizin Seselwa, preske tou dimoun ki mon koz avek, ou konnen dan medya nou koz avek bokou dimoun, nou manze Kreol i premye tou le semenn. Selman ant, nou met en pti keksoz en pti pe Eropeen, nou pa kapab deny pour dir nou'n ganny enfliyanse avek Eropeen. Msye Dauphin in koz lo sekirite teknik letan nou pe konstri nou lakaz. Nou konnen mannyer Sesel ti ete, nou konnen mannyer ti ete, sa kantite pye dibwa ki nou ti annan. Nou pe koz sekirite, konm letan nou fer nou lakaz. Nou anvi met nou AC, nou anvi anpes voler. Eski nou mazin kit nou gran lafnet ouver pour nou ganny bat zour, pour nou ganny tir divan, oubyen nou pe mazin sa kote sekirite? Parey mon dir, mon pa pe defansiv, me selman i annan bann pwen ki dimoun i vin avek, sirtou lo kote devlopman. Lanmizik. An grandisan dan 80, reggae, la mon en fan reggae akoz mon'n travay lo radyo, mon kontan tou sort lanmizik, me selman konman ou zwe moutya, ou zwe sega, definitivman mon pou danse, mon pou sote. Nou ti pe lager kont country and western dan bann lannen 70, 80 lo radyo. E sa bann letan ti pli difisil pour fer sa bann lanmizik antre, se Radyo Sesel ki ti pe promouvwar sa bann lanmizik. Eski prezan la, akoz nou annan Spotify, annan YouTube, i pli fasil, eski nou pe dir nou'n detri nou Kreol ek nou moutya? En pe refleksyon. En kestyon ki mon annan pour zot, eski nou lager kont modernite, devlopman, oubyen nou aziste e adapte san perdi nou lidantite? Si wi, koman nou fer li? Mersi bokou. Lekel ki anvi reponn premye? Msye Dauphin. Patsy, nou pa kapab lager kont devlopman e modernite. E fodre zanmen nou oubliye pour dir kiltir i evolye. OK? Kiltir pou toultan sanze, i pou toultan evolye. Me sa ki enportan, se ki nou, letan nou pe ganny montre ladans Sinwan, nou annan ase larzan pour nou osi montre ladans Kantole, ladans moutya. Toulede i merit mars akote, simultaneously, olye enn enfliyans lot. Akoz en keksoz, zis pour ki nou pa pe realize. Pou napa ankor Larevolisyon Fransez, pou napa ankor kolonizasyon, me i pou annan kolonizasyon kiltirel ki deza pe arive dan lemonn antye atraver sa bann senp pti keksoz. Ozordi ladans Sinwan, demen nou fer kathak, apre demen nou fer whatever, ki finalman ou realize pour dir ou, konman en pep, ou'n perdi ou lidantite, ou'n perdi konfyans dan sa ki pour ou, e ou swiv lot kote. Mon kontribisyon pour kestyon, i vre ou pa kapab lager avek devlopman, ou bezwen aziste. Me get nou groser Sesel, nou ptipti, get valer ki nou annan dan nou tradisyon. E plis ki sa, nou pa ankor vreman epanouir, ouswa, pour servi en mo Angle, extend dan nou devlopman ekonomik, nou ankor pe servi lakiltir, se tourism. So, eski ou pe dir mwan ki i pou ok demen, ler touris i vin isi, nou annan en artis ki pe sant hip hop dan lotel, ler i pe manz en pwason griye, ler i pe manz en kari koko, ler i pe, i ok sa? Non, mon pa krwar i ok, me selman ki nou, nou fer, parey Msye Dauphin ti'n dir, konman nou fer li antre dan nou bann stratezi nasyonal pour dir it's a must ki nou fer li. Akoz si nou, nou les bann gran lotel fer sa ki zot oule, ler dan nou pei, nou donn zot license pour zot vin Sesel, pour annan biznes Sesel. Eski nou pe tir laliny ki zot kapab fer, letan zot pe fer zot biznes Sesel? I annan sa travay, parey nou'n dir, mwan osi, Msye Dauphin in eksplik menm zafer. I annan sa travay bezwen ganny fer pour regilarize plis pour proteksyon nou kiltir. Nou bezwen, alepok kan nou'n arive war pour dir i annan danze ki pe antre, ki nou pe, parfwa ou krwar nou pe rekoloniz nou lekor nou menm nou, akoz nou pe aret fer keksoz ki nou tradisyon i demande ki nou fer. Savedir bezwen annan bann regilasyon, bann lalwa ki ganny mete avek bann devloper, bann dimoun ki vin fer lotel Sesel. Devloper in dir 60%. Mwan menm dir al pli lwen ki 60%. Akoz zot pe servi nou landrwa, nou resours, nou dimoun pour zot fer sa bann devlopman avek. Zot bezwen ed nou protez sa kote tradisyon ki nou annan. Konpran mwan? Mwan mon krwar nou bezwen mars konzwentman avek letan e fer bann keksoz ki neseser o pwen di zour, ki nou pa ganny kouver, i reste en balans kot paralelman nou kapab kontinyen flote, ale. Mersi, zis an pasan, ou bann bal kreol i sold out. Savedir ou ankor lo bon semen. Mersi. Mersi bokou. Nou annan letan pour ankor zis trwa dernyen kestyon. Zis trwa. E nou a donn laparol Msye Mounak devan. Alor, bonzour zot tou. Eskiz mwan, mon lavwa i lo bas. Mon a met en pti pe lo tenor, en. Pour mwan, lendepandans Sesel ti ganny, I mean, enn son bi lendepandans Sesel, se ti pour revolisyon kiltir Sesel. Pour annan revolisyon dan lakiltir Sesel. E parey letan mon'n ekoute taler, mon dir, ti annan sa revolisyon, apre revolisyon, ti derevolisyonnen. E prezan i annan nesesite la konmela pour anmenn ankor sa revolisyon. Letan mon'n ekout sa de lecturer laba devan, i annan en nesesite pour nou anmenn ankor sa revolisyon dan domenn kiltirel. En lot pwen, letan Msye Dauphin koz lo sa MOU, mon krwar ki nou bezwen demann nou lekor kestyon. Dakor, Sinwa i vin isi, dakor, Larisi pe vin isi, me eski a sa staz ki nou'n arive ozordi, eski Sesel, son standar kiltirel, i kapab al deor pour montre? Kestyon. En lot pwen ki mon ti a kontan, petet, Msye Jean-Marc, letan donn kou lo sa nouvo komisyon ki fek formen, komisyon menm, mon krwar i apele, ki fek formen la, sa komite ki fek formen la, avantyer, semenn pase. A, reform kiltirel? Sa ki ou propoze? Sa council la, ou lo la, mon krwar Patrick Victor and all. En? A, reform kiltirel. Wi. Akoz lo sa Fondasyon Kiltirel Seselwa? Wi, sa ki fek formen la. Sa ki fek formen la. Wi, wi, wi. Wi, e menm li. Petet ou mazin en pe lo ki nou pou fer avek Labastir. Labastir, wi. Labastir, OK. Wi. Mazin en pe lo la, gete si pa kapab vin en vilaz kiltirel. I en moniman nasyonal, li, non? I sipoze en moniman nasyonal, me plen moniman nasyonal, i pe degrade. OK? So, mazinen si sa pa kapab vin en vilaz kiltirel, kot i fer en pe larzan, bann touris vin gete, and so on. Konmans mazin lo la, ki nou pou fer avek. Wi. Mersi. Mersi, Msye Mounak. Lekel pou adres, Msye Mounak in adres sa zafer, eski nou annan sa standar kiltirel pour al aletranze? Eski Msye Dauphin, ou anvi adres sa dabor, apre nou ava pas avek Msye Volcy? Akoz ou'n demann mwan sa kestyon, wi, mon reponn ou. Nou annan standar kiltirel, me fodre nou poli li. E pour ou kapab arive fer li, fodre ou kapab, parey mon'n dir avan, fer bann polisi. Annou aret, OK? Annou disteng tre byen ant lamedyokrasi e kalite. I pa enportan kantite aktivite nou fer, me i enportan ki kalite aktivite nou fer. E ou'n koz lo apre lendepandans, fer retourn kiltir, fer retourn kiltir dan parey i ti ete avan. Akoz kiltir pa retourn parey i ti ete avan? Akoz nou pa konpran valer kiltir. Kontan, pa kontan, i annan en dimoun, sel Prezidan Sesel ki ti konpran valer kiltirel, Albert René. E ki ti fer? I ti mandatwar, mandatwar ki dan tou distrik i annan en group kiltirel ki partisip e nonm lo la. OK? Ozordi ki arive, bann MNA i asize dan Lasanble akoz zot annan pouvwar dir sa ki zot anvi. Ki zot dir ou? Nou kiltir pe mor, nou kiltir pe isi, nou kiltir pe laba. Be ou konn fer, ki ou pe fer o nivo distrik pour lev ou kiltir? OK? So, parey mon'n dir, i pa en louvraz ki annan zis pour fer ek Minister Kiltir, i en louvraz ki annan pour fer avek nou tou. So, petet si parti o pouvwar i deside fer li mandatwar ki tou sa bann dimoun i met en group kiltirel dan bann distrik, Ozordi nou ti pou fyer, fyer, ou konnen akoz? Madanm Grammatis ti annan senk fanm dan listwar Sesel, i pou reste. Senk fanm bater tanbour moutya. Ozordi reste zis enn. E konbyen fanm nou annan la ozordi ki bat moutya? Mersi, Msye, Msye Monac. Msye Volcy, ou ti le azout en pti keksoz lo la? Wi, mon azout en pti pe. Sirtou sa bout kot ou'n dir sa revolisyon kiltirel i devret revin ankor. Ou konnen, parey Msye D'Offay in dir, kiltir i apartyen a nou tou sa. Sa voyaz, sa revolisyon i pou fasil li. Me selman nou bezwen konpran pour dir, Seselwa i bezwen konpran pour dir kiltir, pa minister ki fer kiltir. Pa apartyen a minister, kiltir i apartyen a pep Seselwa. Donn whatever defo nou le donn gouvernman, lenstitisyon kiltir ki pou fer li marse, i la li. Me son regilasyon, eski son bann keksoz pe ganny servi byen, bann dimoun ki travay dan kiltir pe servi lenstitisyon byen? Sa i demann en kestyon. Me pep osi bezwen reponn kestyon son lekor li. Mon rapel ler mon ti fer bann manifestasyon moutya partou dan bann distrik, ti annan aktivite mon ti fer apel Dimans Moutya, nou fer bokou Anse Royale. En msye i apros mwan, i dir mwan koumsa, "Msye Volcy, moutya pa fer lo stage." Mon dir li, "Wi, be sa en manifestasyon pour nou promouvwar, pour moutya pour li pa mor." Be apre mon demann li, mon dir, "Be ou fer moutya kot ou?" I dir mwan, "Non, napa tanbour." Sa i fer mwan panse, koman napa tanbour? Mon konn Seselwa, mwan. Seselwa, ler i anvi en keksoz fer, ler i annan volonte pour li fer en keksoz, napa personn ki anpes li. Sa msye si ti anvi en tanbour, ti pou annan en tanbour pour zwe son moutya. Akoz konmela, tou sa devlopman ki annan, ki pas Sesel, nou tou nou gannyen. Fek sorti Audi la, i apele BYD. Tou dimoun i pe aste en BYD. Me selman nou pa kapab fer lelevasyon kabri pour nou ganny lapo. Akoz nou volonte pa la. Nou pa pe get la, nou pe get lot landrwa. Nou pe get lo bann keksoz pour vini, pa pour nou vreman al ver sa bann keksoz. Savedir, sa revolisyon, i la dan nou leker li. Pa bezwen, i zis en pti, zis realim li ankor, i revini li. Me Seselwa fodre i konmans konsantre lo li konman sa dimoun kiltirel ki, apre lendepandans, se sa ki nou'n vini nou. En pep souveren, en pep avek en kiltir, avek en idantite. Sa ki nou bezwen safeguarde. E safeguarde se atraver zwe nou moutya, nou kanmtole, kwi nou manze. Se sa nou. Bonzour tou dimoun. Mon annan kestyon pour Msye Volcy avek Msye D'Offay. Dabor, mon fer li en pe vitman, akoz letan i limite. Msye D'Offay, ou'n fer resorti ki bann lakor ki Zafer Etranzer i sinyen, parey pour al partaz kiltirel. Pandan sa bann letan ki mon'n travay dan Minister Kiltir, petet ou'n ganny sans pou zwenn mwan. I annan bann lesanz kot Seselwa in al partisip aletranze lo kote kiltirel. Apre, dan en prezantasyon award ki ou ti fer bon pe letan pase, ki ou ti dir tou keksoz dan lavi ki ou fer, i en lar, espere i reste parey. Pour Msye Volcy, ou'n fer resorti dan diferan konteks dan ou prezantasyon. Petet i annan en sanson ki ou dir, i rann mwan fyer, ou'n fer mwan vin ero. Petet mwan mon pou divert sa. Sesel i rann ou fyer ki ou'n kapab tenir, vin en ero pour Sesel. Lo kote latroup nasyonal, i vre ki sa latroup nasyonal ki ou ti ladan bann letan pase, ki sa ti en latroup nasyonal, sa latroup nasyonal ki mon war konmela, i pa en latroup nasyonal. Sa bann danse pwenti, zot pe danse, zot pe melanz modern ek ladans, me sa i pa latroup nasyonal sa. Mon krwar Minister Kiltir i merit pran bann dimoun ki spesyalize ladan pour zize avan zot anvoy bann manrmay al partisip deor. Apre, regarding, ou nonm Daniel Deschangeaus, sa ti en, mon kapab dir, en ero, en madanm ki ti gard son tradisyonnel, son kiltir Seselwa. I pou napa ankor. Regarding bann manze, lo manze, regarding zis Saint Batistas avek Marie Antoinette, ki ankor pe gard kiltir Seselwa, mon pa war ankor, apard ki i fer bann levennman, festival ki dan bann lotel, zot fer kliyan degiste bann pla, me sa koutim pe perdi net dan koutim Seselwa. Mon krwar nou bezwen realize pour dir Sesel i en pti zil, menm si nou dir li en pei dan Losean Endyen, i annan kantite keksoz nou kapab kouver dan sa pti zil. Me selman i enportan ki bann dimoun ki ti annan konesans, parey demen Msye D'Offay pe kit nou, Msye Jean-Marc osi pe kit nou. Sa bann dimoun la in ganny pran mete dan archives, ou konpran? Zot, bann zenn ki pe pran bat, me selman zot pa rod sa bann dimoun pour donn zot sa bann teknik. Kiltir, mon kapab dir, in tonbe kantite Sesel. Parey Miss Patty in fer resorti regarding kiltirel, vre ti annan dan tou distrik. La mon krwar petet Minister Gouvernman Lokal, Korperasyon avek Departman Touris pe sey vini. Be i pou pran ta letan pour met sa. Group ki aktiv Sesel lo kote kiltirel, mon kapab dir Tropic Islander ki ti konn fonde par Anne-Marie Mathiot, e i annan sa bann La Digue, Martilo, e Kevin Valentin, apre Johnny Juliet, Tommy. Mon pa war ankor en group kiltirel ki pe alim Sesel lo kote ladans Seselwa. Mersi. Mersi bokou, msye. Zot le fer komanter bref lo la, oubyen mon krwar i kler? OK. Nou pou pran en dernyen kestyon. Mon ti'n vwar Msye Berlouis ti'n lev lanmen pli boner. Eski ou still annan sa kestyon, Msye Berlouis? Akoz i dernyen kestyon ki nou pe pran pour sa enn sesyon. Mersi bokou. Mersi, mersi bokou. E mon remersye nou de dimoun ki'n prezante bomaten avek pasyon. E mon krwar zot annan priyorite ki zot pe met lo nou pour nou devlope. Mon pwen i en pwen enformasyon ki petet most dimoun pa konnen. 10 an pase, Planning Authority ti prepar en travay sofistike lo larsitektir de semen mazer dan Victoria. Sa i Lari Royal epi Lari Quincy. Zot ti a pe dir i annan sitan devlopman Victoria ki still pe sanz sitan, at least sa de aks prensipal Victoria, si tou bann batiman i ganny konstri, i annan en laspe larsitektir Seselwa, Kreol. Unfortunately, mon asir zot ki sa ti en travay tre sofistike, tre konplet. E pour en serten lannen, mon krwar Planning ti pe swiv sa. Be de trwa lannen pase, tou sa travay in ganny met akote. La apre ou ganny tou kalite building beton ki pe monte lo sa de semen, mon krwar i pa byen. Alor, i zis en pledwari ki, silvouple, si at least lo sa de semen, nou kapab retourn lo sa plan larsitektir Kreol, larsitektir Seselwa. Se tou. Mersi. Msye D'Offay? Msye Berlouis, mon pou toutafe dakor ek ou, mon konn tre byen sa zistwar. Ti dan lalwa Planning ki tou arsitek, tou batiman dan Victoria ou nenport ki landrwa, i merit gard apepre 20%, si ma mémoire est bonne, fasad ou larsitektir Seselwa. Apre in ganny disparet. Sa ki ou pe dir osi, i annan en kantite landrwa ki ti ganny, batiman ki ti ganny earmark pour pa kase, ozordi in disparet. E zis an pasan, petet zot pa konnen, medam e mesye, kas Chaka, kas Adam Moussa, pa reste ankor nanryen ki reflekte Laboutik Jivan. Laboutik Jivan, ki reflekte ansyen Victoria. Alor, gete ki mannyer nou'n perdi. Mersi. Mersi, Jean-Marc. Zis mon kontribye en pti kou, mon krwar, Msye Berlouis, ou pwen i vreman valab, vreman enteresan. Akoz fodre nou realize Seselwa, pep Seselwa. Nou Victoria i kapital lemonn Kreol. Petet sa bann lide, sa bann letan ti vini akoz sa bann lantouzyas, sa lanvi ti ankor la, vreman prezerv nou arkitektir kiltirel, pour ki sa zimaz nou leritaz kiltirel i reste. Mon krwar ou pwen i vreman valab, mon a ede pour pous sa lo Reform Council pour ki i revin vivan ankor e a ede gard nou arkitektir Kreol. Mersi. Mersi, Msye Volcy. Annou donn en gro laplodisman ankor nou de partisipan, silvouple, ki mon mazinen in de prezantasyon tre enteresan, tre profon e tre anrisisan. E mon swete i anmenn bokou refleksyon pour ou ki dan lasal, osi byen ki ou ki dan lakour. Mazinen ki en nasyon pa ganny defini par zis son lafrontyer oubyen zis bann keksoz fizik, me par son dimoun, son bann valer, son lospitalite, son listwar e byensir son kiltir. Egzakteman, e lo sa not, nou ti a kontan remersye nou de entervenan, Msye Volcy avek Msye D'Offay. E mon mazinen sa prezantasyon in sirman anrisi nou konesans lo nou responsabilite kiltirel e nesesite pour nou kontinyen prezerv e cheri sa leritaz kiltirel ris ki fer nou en pep inik konman bann Seselwa. Alor, i reste nou zis pour remersye ou bokou pour sa enn kozri e donn ou randevou pour nou katriyenm e dernyen kozri a tre byento lo SBC. Mersi pour ou prezans, mersi pour latansyon e ziska laprosenn fwa. Orevwar. Orevwar.